Mũtongoi wa kyama na ngwatanĩo ya Azimio la Umoja, ũla ĩngĩ nĩ ndongoi ya ũlei vaa nthĩ ya Kenya, Raila Odinga, no ũendee na wĩa wake wa kũlũnga silikalĩ. Punda imechoka na mzigo. Hatutaki kukubali wengine wazidishe hiyo mzigo juu kwa Wakenya. Tumewaambia kwamba kuna njia mingi sana ya kuua paka. Sio lazima uhuru iongezekwe. Kwa hivyo nyinyi wana Kenya Kwisha au Kenya Kwanza, timizeni ahadi yenu. Wakati nyinyi mlitoa ahadi kwa Wakenya, ingine mlisema mtatimiza baada ya kuweka Biblia chini, kuapishwa, ingine ilikuwa ifanyike ndani ya mwezi moja, ingine baada ya siku 100. Mambo kama kupunguza bei ya unga kutoka 200 hadi 70, kupunguza bei ya mafuta ndani ya mwezi moja na kadhalika. Ahadi ni deni. Tumesema punguzeni ahadi bila kuleta mzigo zaidi kwa Wakenya. Raila nĩwamũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa kwenda na kwonany'a kũmwosea ĩtambya ũla ũnaĩ mũnene wa ĩsalũ vaa Kenya, kana wa kĩthyomo kĩngĩ, Director of Criminal Investigations, George Kinoti, ayĩelesya kana kũu nĩ kwenda kwĩyĩvĩkanĩsya kwa maũndũ mavĩtu nthĩnĩ wa ũtongoi mũvĩtu, kĩndũ kĩla waleana nakyo. Ĩngĩ Raila ayĩelesya kana Ruto nĩwambĩĩe kwosea matambya amwe katĩ wa maovisa ma silikalĩ mbĩtu ala manaleana nake. Ndongoi ya ũlei nĩyathingĩlĩla kana nũkũendeea kũmulĩka silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto, ayasya kana kũmosea matambya Kinoti na maovisa angĩ ma silikalĩ ĩla ĩnavĩtie ti waĩlu nũndũ manaĩ wĩanĩ woo. Tumelaani vikali yale ambayo yanaendelea wakati huu ya kulenga mtu mmoja ambaye alikuwa ni DCI, Bwana Kinoti, ambaye sasa lawama yote inalenga kwake. Hata DPP, ambaye yeye mwenyewe ndiye alikuwa kila mara anakataa kushtaki watu ati hakuna ushahidi ya kutosha. Sasa kujitokeza na kusema yeye analaumu ati DCI. Ye, na DCI hajapewa nafasi ya kujibu. Tunaona kama yale yote ambayo yanafanyika wakati huu ni kama ile kangaroo. Hakuna ukweli wowote ndani yake. Tumesema tunajua ati kuna wale Wahindi ambaye inasemekana walishikwa na baadaye wakatoweka na hawajaonekana mpaka wa leo. Ile kitu ambayo walikuwa wanafanya hapa, hakuna mtu anajua, ijapokuwa wale ambayo waliwaleta hapa. Lakini tumesema wao ni binadamu kama wanadamu wengine, na sisi tutatetea haki yao ya maisha. Na sisi tungependa uchunguzi yote ifanyike ili ijulikane wako wapi, ikiwa kama hayuko, ni nani ambaye aliwachukua. Raila nĩwamwenda Mũsumbĩ William Ruto eke ũkunĩkĩli mwĩanĩu kwa ikw'ũ ila syĩthĩĩtwe ikĩtĩka vaa nthĩ ya Kenya kwa amwe katĩ wa maovisa ma volisi ta Sergeant Kipyegon Kenei, ũla waoiwe mwai wa kelĩ mwakanĩ wa 2020 aithũkũma ovisinĩ wake kavindanĩ kau e mũnini wa mũsumbĩ, nĩ kumana na kĩsanga kya mavuti ma kyati kĩla kyakuie mbilioni 39.5, o ũndũ ũmwe na ikw'ũ ingĩ ila syĩthĩĩtwe iitaĩw'a vaa Kenya. Tumesema kuna Wakenya wengi ambayo wamepotea, wengine wameuawa kinyama mpaka wakati huu. Wale ambayo wengine walikuwa wametekwa nyara, mwingine mmoja alitekwa nyara kule Eldoret, mwili yake ikapatikana huko upande wa Tsavo, na wengine yote mimi tumeyataja ndani ya hiyo statement. Tumesema tunataka uchunguzi ifanyike, ijulikane ni akina nani walihusika. Tumengoja wale watu kama Jacob Juma ambaye alipigwa kinyama akauawa hapo hapo katika barabara ya Ngong. Tumeongea vile vile juu ya Bwana Msando ambaye alikuwa anafanya kazi kwa tume ya uchaguzi, akatekwa nyara, akaenda akauliwa kinyama na mwili yake ikapatikana kule, hata mikono yake imekuwa imekatwa. Tumesema tunataka uchunguzi ingie katika mambo haya yote, na vile tunaona wakati huu hatuna ile shirika ambayo inaweza kufanya kazi hii, ambayo itaweza kufanya kazi ya wastani. Inatakikana tutafute watu wengine ambao labda wametoka nje wajiingize kwa mambo kama haya, vile marehemu Nyayo alifanya, alileta Scotland Yard hapa kuchunguza kifo ya bwana Robert Ouko. Josephat Mũsyĩmi, Vilingi wa Maũvoo.